Kamu berapa hari belum makan? Seminggu, Tuan. Seminggu? Amin, alhamdulillah. Bagus. Kamu berapa hari lagi belum makan? 10 hari, Tuan. 10 hari? 10 hari. Ya, duit gua habis. Ya. Ah, gue percaya kata Pak Ustadz, balasannya langsung dan berlimpah ruah. Cuma namanya ngarepin, Mon. Bisa-bisa lo jadi ria, nggak ikhlas. Ikhlas, Del. Gue kan pingin juga jadi orang kaya. Tapi bukan ngotot minta balesan, Mon. Tuhan juga males ngeliat orang macem lo. Sok tahu, sok maksa. Tuhan lo desek-desek. Ah, ngomong aja lo. Alas, itu duitnya lo injek. Mana? Ini. Duit buat sedekah, lo kentit juga. Sampai lo matinya lo, disogok-sogok lo sama orang miskin. Mau lo disogok-sogok orang miskin? Kasihan, Pak. Saya lapar, Pak. Belum makan dari pagi, Pak. Ya sama dong, Pak. Kita kan lagi puasa. Lagian Bapak masih kuat kayak gini, ngemis. Kerja, Pak, kalau mau dapet duit. Malas, Pak. Malas dipiara. Udah pergi sana. Kang tipu lah, ayo pergi-pergi. Pak. Tunggu, Pak. Ini ada rezeki buat lo. Doain supaya saya cepet kaya. Iya, Pak. Saya doain Bapak jadi orang kaya, Pak. Ah, gimana doa lo mau dikabulin? Lo aja udah ngibulin Tuhan. Jangan gitu, Del. Orang kayak dia justru kita tolong, Del. Dia mah males, Mon. Sama kayak lo. Sana aja lo belain. Mendingan lo jadiin abang angkat lo aja, Mon. Tuan, kasihan Tuan, saya sudah 3 hari belum makan. 3 hari belum makan. Harusnya kamu bisa masuk muri. Kasihan banget. Nih, doain saya supaya makin banyak duitnya. Tuan, tapi doanya dalam hati aja ya. Tambahin dong, Tuan. Kan udah doain. Makasih ya, Tuan ya. Saya juga udah 5 hari belum makan, Tuan. Berapa hari belum makan? 5 hari, 5 hari. Tadi 3 hari, ini 5 hari. Lebih susah lagi, kesian. Doain, biar gue makin banyak duitnya. Kamu berapa hari belum makan? Seminggu, Tuan. Seminggu? Amin, alhamdulillah. Bagus. Kamu berapa hari lagi belum makan? 10 hari, Tuan. 10 hari? 10 hari. Ya, duit gua habis. Ya, baru ngasih duit segitu aja udah bokek. Ngakunya orang kaya. Nggak jadi gua doain deh. Bubar, bubar. Yuk, yuk. Kasih, Om. Mana buat buka ya? Ntar lagi mau makan lagi. Alhamdulillah, akhirnya sampai maghrib juga. Tapi gue mau makan apaan? Uang gue udah habis. Nah, itu kan pengemis yang tadi minta uang sama gue. Siapa tahu aja gue ditraktir minum. Maaf, Bang. Boleh dong saya ditraktir minum es. Enak aja lu traktir-traktir. Makanya kerja. Maunya ditraktir melulu. Malas lu. Tapi kan... Halo, sayang. Udah buka? Ya. Setiap kali sahur kebablasan. Nah, malam ini Gua mau nemenin lo ronda. Lu mau nemenin gua ronda? Lu mau keliling komplek sama gua? Bukannya keliling-keliling komplek, Lis. Lu yang dibayar, gua yang pegel. Maksud gue, sambil nunggu sahur, gimana kalau kita main catur? Siapa yang takut? Gini-gini, gua pernah juara RW, Mon. Yang bener lu, Klis. Bener. Ayo kita buktiin. Ayo. Jalan dong, Klis. Sil-sil mulu. Iya, bentar. Mikir jangan kelamaan, Klis. Gue jadi ngantuk. Lu ngomong mulu. Ganggu konsentrasi gua aja. Habis jalan lama banget. Akunya juara RW. Ya udah lu diem dong. Iya, gue diam. Nih, gua jalan. Perut gua sakit lagi. Mon, cepetan dong. Gua udah kebelet nih. Yah, sial. Ternyata dia tidur. Hah. Dan gue tinggal aja dah. Mau buang air dulu. Klis. Klis. Sial, gue tinggal sendirian. Brengsek si Muklis. Ah, pakai dikunci lagi. Del! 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 Aduh. Del! Ah. Tuh anak kalau tidur udah kayak kebo. Del! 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 Bangun, Del! Del! Anak kalau tidur udah bener-bener kayak orang mati. Jangan mati beneran lagi. Mau tidur di mana lagi? Ah, tidur sini aja. Masa dia sahur nggak bangunin gue? Wah, ngapain sih Temon? Udah lewat subuh gini masih tiduran aja di luar. Jangan-jangan dia penasaran mau ngajakin main catur lagi sama gua. Oh, sekarang udah mulai sendiri-sendiri ya. Makan sahur nggak ngajak-ngajak. Sahur apaan? Lo kali itu yang sahur sendirian. Ngajak-ngajak gue pakai dikunci lagi pintu. Lo mah ketok-ketok. Udah gue ketok-ketok. Perengat tuh pintu, lihat aja. Lo aja tidur kayak kebo. Masih mendingan kebo kali, tidur masih bisa dibangunin. Oh iya, gue semalam tidur denger lagu. Emang lo belum sahur, Mon? Ya enggak. Lah terus lo ngapain malam-malam keluar? Gue nemenin Muklis main catur. Supaya sahur gue gak kebablasan. Malah ditinggalin sama Muklis. Ya elah, Mon. Muklis aja udah gak betah deket-deket lo. Lah emang lo gak sahur, Del? Ya kagak, gue kebablasan. Berarti makanan sahur masih ada dong? Makanan apaan? Orang kagak masak. Ah, kalau gue tahu, ngapain gue pulang? Mendingan tadi gue ke mes aja deh. Mes mana? Ke masjid. Tapi walaupun kita nggak sahur, Mon, kita harus tetap bisa bertahan supaya puasa kita sampai maghrib. Bertahan apaan? Lu kan baru sehari. Nah, gue 4 hari kebablasan mulu sahur. Tapi buka kan? Buka, tapi dikit. Itu juga menunya cuma kolak ubi sama es kelapa doang. Pantesan gue rasa-rasain otak gue ciut. Jadi 4 hari lo makan ubi doang? Iya. Pantesan kentut lo bau banget udah 4 hari ini. Tapi lo tetap harus bersyukur, Mon. Masih ada makanan, masih ada minuman yang masuk. Banyak orang yang sahur kagak.